Akpe agbeŋdɔ bɔkɔe medo na mi míaƒe enukpɔla va Venɔ TV ƒe enukpɔmɔ gbɔ. Ke eyi ade be míaƒe agbendzɔ agbeŋdɔ nyadzɔdzɔ nyatakaka yiwo ke ne ɖoa mia gbɔ gbɔ tso gbe egbetɔ hã yi ke ne nye dzinu evea ƒe nukeke ewui etɔ gbetɔ hã ya hã wòaɖo emia gbɔ. Ke le nyadzɔdzɔ gbãtɔ me eme kɔ be Ghana dukɔkplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ Dr. Mahamudu Bawumia ede ekpe do hena edɔyɔƒe etutu ne sɔleha ɖe le Ege enutoa me. Nyadzɔ de dzesi be le dzinu evea ƒe nukeke 20 yi ke nenye tsɔ ƒe nukeke yi ke ene va yi gbea, Dr. Mahamudu Bawumia ete ŋu ede kpe edo na sɔleha yi ke woɖe ŋkɔ na be Assemblies of God Hospital le alo ede kpe do hena dɔyɔƒe etutu na Liberty Assemblies of God Hospital le Ege nutoa me. Le nyadzɔdzɔ nua, nyadzɔdzɔ de dzesi be dɔyɔƒe ya tutua nye dɔyɔƒe aɖe yi ke wode dzesi be dɔnɔmlɔƒe alo abatsi 50 nye nɔƒe yi ke anɔ nenem ƒe dɔnɔ kɔdzi ya yi ke le wɔna me ya ŋutɔ hã ete ŋu na cement bla bag 500 hena nenem ƒe dɔyɔƒe ya tutu le Ege nutoa me. Le nyadzɔdzɔ bubu me ame kɔ be Ghana dukɔkplɔla nane ɖo ɖa ŋkɔe Akufo Addo nyama ɖeke ne do fia va ɖi ɖe ego ne dzɔdza be yewo abe edziɖuɖua yewo le kpekple ɖu kple susu be yewoate ŋu akpe akɔ kple ekuxi kple fuɖename yiwo ke me tom dukɔ le yewo le agbesɔsɔ hena akɔkpekpe kple nenem ƒe kuxi yawo le edukɔ me. Ke nye ame aɖe ke ne ƒo nu ku ɖe wɔna nu le tsɔ ƒe nu keke yi ke ene va yi me yi ke wòkpɔ gome le Anglican Church ƒe wɔna yi ke nenye 40lia yi ke wowɔ le tsɔ ƒe nu keke yi ke ene va yi gbea, yewo ɖe nenem ƒe enya yawo ɖe ego be yewo katã yewo dzesie be Ghana dukɔ ma esesem abe ale yi ke dukɔ bubuwo hã me le sesem, gake yewo abe dukɔ ene kple dziɖuɖua yewo le kpekple ɖu kple susu be yewoate ŋu akpe nenem ƒe ekuxi yi ke me tom Ghana dukɔ la yewoakpe wo katã dzi. Míaƒe nukpɔlawo nenye be míeɖe zɔ yi ɖe egbeta míage ɖe Togo dukɔ me. Ke le Togo dukɔ me fia Togo edziɖuɖua kple dukɔkplɔla Faure Essozimna Gnassingbé nya ma ɖe ke ne do fia va ɖe nya ɖe gblɔ ku ɖe woƒe COVID-19 ƒe ega ɖe yiwo ke nyadzɔdzɔ do ŋgɔ ɖewo de dzesi be womezã ɖe ma womezã nyuie oa, wodo fia va ɖi ɖe ego be ao nenem ƒe nya yi ke ko wotsɔ ɖe dziɖuɖua nu be COVID-19 ƒe ega ɖe yiwo ke wozã womezã nyuie oa, edo fia va gblɔ be ao nenem ƒe nyawo be ɖeke mele emegbe yi ke gbɔna ɖe eme nɔ ge tsɔ yi ke ne egbɔna hã. Le woƒe nyanɔwo de dzesi be ega yi ke ko yewozã le COVID-19 ƒe ɣeyiɣiwo me, yewozã nenem ƒe ega yiwo katã nyuie ɖe eɖoɖo nyuietɔ ŋu ta ame aɖeke ne gagblɔ fia be yewomezã nenem ƒe ega ya ɖe eɖoɖo nu ke. Enye nya ɖe yi ke ko ne ʋɔnudrɔ̃ƒe yi ke ne le Togo dukɔ me woƒe eganyadzikpɔlawo wova ɖe ɖe go ku ɖe ega yiwo ke katã wozã le COVID-19 ƒe eɖoɖoa me le Togo dukɔ me nu ye wode dzesi be dziɖuɖua mete ŋu zã egawo ɖe zazã nyuie tɔdziwo ta wone wɔ akɔnta ku ɖe nu ke dukɔkplɔla nya ame aɖeke ne do fia va gblɔ be ao nenem ƒe ega yiwo katã yewozã wo nyuie le dukɔ me. Míaƒe nukpɔlawo nenye be míge ɖe míaƒe modzakaɖeɖe ƒe enyawo eme na mí. Eme kɔ be Ghana hadzila xonukɔ dometɔ ɖeka Black Sherif enye ame aɖe yi ke hã ne exo abɔta ƒoƒo aɖe le kwasiɖa ƒe nuwuwu yi ke wode dzesi be enye ame aɖe yi ke nenye be wogblɔ hadzidzi ƒe wɔnawo alo hip hop ƒe hadzidzi ƒe wɔnawoa, enye ame aɖe yi ke ne edze agbagba le eƒe wɔnawo me. Ke le ƒe 2023 ya ƒe wɔna yi ke wode tome yi ke nye Sun City MVP ƒe abɔtaƒoƒo yi ke ne eva yi edzi le Nigeria dukɔ me, aƒetɔ Black Sherif alo hadzila Black Sherif hã ete ŋu nye ame aɖe yi ke ne te ŋu kpɔ abɔtaƒoƒo le wɔna ma me abe ame aɖe yi ke ene nye hip hop hadzila nyuiwo dometɔ ɖeka le eƒe hadzidzi ƒe wɔnawo me. Míaƒe nukpɔlawo le míaƒe nyadzɔdzɔ mamlɛ me eme kɔ be le Ghana dukɔ me abe abodada ƒe wɔnawoa, GFA wote ŋu va tɔ asi aƒetɔ. Chris Hughton dzi fia be wòava nye ame aɖe yi ke ava nye hehenala ne Ghana Blaster ƒe abo dahatsoe me ke ko. Aƒetɔ Wotu Addo yi ke ne nye hehenala xoxoa ne Ghana Blaster ƒe abodaha ya yi ke wòɖe asi le dɔ nu le dzinu wuieve yi ke neva yi le ƒe 2022a me. Ame aɖeke megali yi ke woatso hehenana ƒe edɔ ya ne ke le eme ke ko GFA wodo va ɖi ɖe go ne Georgia be le dzinu gbãtɔ ƒe nuwuwua yewoatɔ asi hehenala yeye dzi ne Ghana Blaster ƒe abodaha le tsɔ ƒe ŋkeke yi ke neva yia wova tɔ asi aƒetɔ yi ke nenye Chris Hughton, ame yi ke nenye hehenala exoxotɔ ne abodaha yi ke nenye Crystal Palace, Newcastle United ƒe abodaha ye wova etɔ asi aƒetɔ dzi fia be wòava ena ehehe Ghana Blaster le eƒe edɔ ewɔna ewo me. Yo míaƒe enukpɔlawo eye nye nyadzɔdzɔ nyatakaka yiwo ke neka asinye le míaƒe agbendɔ nyadzɔdzɔ nyatakakawo me ke egbe ŋkekea ƒe wɔnawo mea, enyadzɔdzɔewo katã ƒe emegbagbawoa woava ɖo emia gbɔ. Ke nya mee ke enɔƒea me hewo katã be ne mia ŋkɔ nye Emmanuel Kuɖeka.